petit monstre. Attends un peu que je t'attrape. Du calme, petit monstre. Sinon, papa va se fâcher, tu entends? Pas bras! Bon, je te dépose. Tu fais un bisou à maman et puis on monte, d'accord? Pas bisou, maman! Alors, c'est maman qui te fait un gros bisou. Bonne nuit, mon petit cœur. On donne toujours un bisou pour dire bonne nuit. Non! Je te préviens, petit monstre, tu ne redescends plus. Allez, au lit! Abra! Oh non, c'est dégoûtant ça! Je t'ai déjà dit 1000 fois que c'est une brosse à dents et pas une brosse à robinet. Alors, il vient ce caca? Si tu traînes, je n'aurai pas le temps de te lire un livre. Bon, c'est fini? Enfin! Allez, file dans ta chambre, petit monstre. Attention, tu vas tomber! Encore celui-là? Tu choisis toujours le même. Ce soir, c'est papa qui choisit un livre, oui? Non! Ah bon! Allez, viens à côté de moi et calme-toi. Après, on fait dodo. Un soir, Max enfila son costume de loup. Il fit une bêtise, puis une autre. Voilà, c'est fini. Au lit, mon petit monstre chéri. Ah non, je vais me fâcher. Le lit, c'est pour dormir, pas pour danser la samba. J'ai soif. Ah, encore un truc pour traîner. Tu as assez bu comme ça. Mais je meurs de soif. Bon, ça va, je vais te chercher un verre d'eau. Ne bois pas pendant 1 heure. Il est tard et j'aimerais bien que tu dormes un peu cette nuit. Bisous, maman. C'est pas vrai, je rêve. Il n'en est pas question. Tu sais très bien qu'il fallait faire un bisou quand tu étais encore en bas. Tu es vraiment un petit monstre, hein? Maintenant, tu fermes tes petits yeux et tu fais un gros dodo jusqu'à demain. Bonne nuit, mon petit cœur. Bonne nuit, papa monstre.